Уӕ бон хуарз, нӕ уарзон ӕмбӕлттӕ! Къуӕре раевгъудӕй ма бабӕй уӕ хӕццӕ дӕн ӕз, Элинӕ. Ачи къуӕре ниффинстан глобалон диктант, сбӕрӕг кодтан ирон ӕвзаги бӕрӕгбон, сабати ба таси бацудан Терики дон райевгъулунӕй. Мах идарддӕр кӕнӕн нӕ куст ма нӕмӕ рубрикӕ «Нӕ равдистмӕ кӕсгутӕ». Кӕсетӕ ма сумах дӕр ӕрвететӕ уӕ къартӕ ма уӕ видео. Ма ӕгайтидӕр ма мӕнӕ передача фӕззиндтӕй, хабӕрттӕ кӕнунцӕ, именно мӕнӕ нӕхи хабӕрттӕ. Кедр дзӕгъӕл хабӕрттӕ мах кӕми гъӕунцӕ. Адӕм мӕнӕ кӕрӕдзей ку нӕ бауарзунцӕ, кӕрӕдземӕ ку нӕ байгъосунцӕ, уӕд ма уортӕ кедӕр туххӕй батухсунцӕ. Анекдоттӕ дзорунцӕ. Уой бӕсти мӕнӕ кӕсетӕ дигорон хабӕрттӕмӕ, кӕрӕдзей нимайетӕ, кӕрӕдзей уарзетӕ, ма нӕ цард уодзӕй берӕ рӕсугъддӕр. Мӕрзойти Эдуард нӕмӕ ӕрбарвиста финстӕг, кӕци нӕмӕ бавзиста. Зӕгъгӕ, Тӕкъоти Сергей уӕхецӕмӕ бакодтайтӕ, е ин нӕ еугурей премьер. Уобӕл ма гузавӕ кӕнӕ, Эдуард, нӕ еугурей фагӕ дӕр ӕй. Нур ба уин радзордзӕн интернети хуӕздӕр ма дессагдӕр хабӕртти туххӕн. Дӕсӕймаг бунати ездон лӕг. Блогер финсуй ма нӕ хуӕздӕр специалисттӕ Уӕрӕсей ниххӕлеуӕнцӕ. Ами байзайунцӕ етӕ ма хӕстӕгджийнади фӕдбӕл ке бакодтонцӕ кустмӕ. Мӕнмӕ ба дессаг кӕсуй, автор ӕхуӕдӕг ами кутеми байзадӕй. Тамакуй нихмӕ нур берӕ дзорунцӕ. ВКонтакте къуар «Ӕз уарзун Владикавказ» рахастонцӕ нӕуӕг гъуди, фӕсевӕд думунӕй куд фӕххецӕн кӕнӕн ес. Хаханти Давид адтӕй Мӕскуй ма хъӕбӕр ӕсурхунӕй Иристони адӕнбӕл. Ма хъазардӕр ма уарзондӕр ин ка нцӕ, уони хӕццӕ есуй къартӕ. Ка зонуй, нӕуӕгӕй цӕумӕ ку сфӕнд кӕна, уӕд сӕмӕ ӕнкъард бонти кӕссӕй. Агайти Сергей нин идарддӕр ӕвдесуй, куд рӕсугъд ӕй ӕрдзӕ. Фал цифӕнди хуарз къартӕ ку уонцӕ, уӕддӕр нӕ баййевдзӕнцӕ еу хатт ӕрдзи гъӕбесмӕ рацӕун. Одуванчик дигоронау раст куд ӕй, уой нӕмӕ фиццаг ка ниффинса, уомӕн искӕнджинан зӕрдӕлхӕнӕн лӕвар. ВКонтакте къуар иронау нӕмӕ ниййахӕстонцӕ ӕхсӕзӕймаг бунат. Сӕ къарти тӕлмац кӕнунцӕ зундгонд адӕни дзурдтӕ ирон ӕвзагмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хуарз гъуди ӕй. Нӕ постпредство Мӕскуй исбӕрӕг кодтонцӕ ирон ӕвзаги бӕрӕгбон. Замманай рӕсугъд адгийнаг скодтонцӕ сувӕллӕнттӕн. Владикавказ приличный зонунцӕ, Иристони бизнес куд аразгӕй, уой. Е нтӕст цӕрунмӕ дӕр ин зӕрдӕ ивӕрунцӕ. Зӕронд Владикавкази журнали уӕ бон ӕй иссерун къартӕ, кӕцитӕ истадтӕнцӕ 100 анзи размӕ. Уӕддӕр Терки райевгъулунӕй адтӕй тӕссаг, дон хъӕбӕр бӕрзонд ӕссудӕй. Фидбилизӕй хизт уӕд нӕ Иристон. Иристони Дзуццати Сослани ка нӕ зонуй, уӕхӕн нӕййес. Хъӕбӕр ӕнгъӕл кӕсунцӕ йӕ киндзӕхсӕвӕрмӕ. Ӕцӕг ирон биччеути къуармӕ гӕсгӕ ба алли нана дӕр рази ӕй йӕ кизгӕ ин раттун. Сугъзӕрийнӕ ачи къуӕре райста Фӕрниати Заур. Блогер ӕ пости финсуй, нӕ округи хецауадӕ ке баййивта, уой туххӕн. Зӕгъгӕ, дзӕгъӕлти ачи лӕг ӕфсӕддон нӕ ӕй. Олимпиадӕ райевгъудӕй ма лӕмбунӕгдӕр ӕркӕсунмӕ гъавунцӕ, Цӕгат Кавкази ци гъуддӕгтӕ цӕуй, уонӕмӕ. Идарддӕр нӕ равдисти Фейсбуки адӕн. Фӕстаг рӕстӕг ахид тӕлмац кӕнунцӕ мультиктӕ нӕхе ӕвзагмӕ. Алан нин нӕ зӕрди ӕрӕфтуйун кодта гъӕдкъуӕр Вудий туххӕн. Дигоронау ӕ ном ци хундзӕй, уой дӕр ниффинста. Хъайирти Марат ниввардта къарӕ, кӕци аййев ӕвдесуй нури рӕстӕг. Цард цубур ӕй ма ин аргъ кӕнун зонетӕ. Дзоттати Чермен ба иронау низзардта ма ӕгасе дӕр хонуй. Чермен уой бӕсти бӕдолӕ разардтайсӕ, дӕхецӕбӕл гъезӕмарӕй марис. Бӕрзонд дӕумӕ кӕй бады, дӕумӕ кӕй бады, уӕд хӕсты вӕййын, фӕрсгӕ мӕ кӕнынц, фӕрсгӕ мӕ кӕнынц. Курӕг дӕ куы ис, мой куы нӕ кӕныс, мой куы нӕ кӕныс. Уӕлбӕхӕй цӕун дессаг нӕй, загъта Корнати Вера ма сбадтӕй страусбӕл. Хузӕмӕ гӕсгӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Сӕлбийти Алан йӕ пости ниффинста, зӕгъгӕ, уойбӕрцӕ дзурдтӕ зонуй, ма ожигови дзурдуати дӕр уойбӕрцӕ нӕййе. Алан, дӕ блогмӕ кӕсгӕй, чидӕр минкъийдӕр ма ӕнцӕ дӕ дзурдтӕ. Ӕрвететӕ ачи равдист уе мбӕлттӕн ма финсетӕ уӕ цӕстингас. Хуарз хабӕрттӕ игъосетӕ, дзӕбӕх уотӕ.